Tere! Kell on saanud üks ja tere tulemast järgmisele X-KIS-i koolitusele, mis on siis osa Maa-ameti koolituse programmist. Tänaseks teemaks on X-KIS-i spetsiifilised funktsioonid, järjehoidja ja minu kihid. Vaatame, kuidas minu kihtide tööriista enda kasuks tööle panna ja kuidas luua oma temaatiline kaadrirakendus ja seda näiteks veebilehe sisse uputada. Ehk siis need tööriistad järjehoidjad asuvad X-KIS-i kaardiaknas paremal üleval, sihukene tärniga tööriist ja minu kihid blokk asub vasakul all. Enamasti vaikimisi on ta tühi, seal ei ole peale nende tööriistade või nuppude midagi. Ja vähemegi siis alustuseks Maa-ametiga portaali, et seda minu kaardirakendust võib üles ehitada kas tühja kaardikomplekti peale või valida siit kaardirakendustest juba mõni siukene eelhäälestatud komplekt, kus siis kihtide osas on juba mingisugused andmed olemas, siis oleneb sellest vajadusest. Avan praegu Maainfo kaardirakenduse ja siin on nüüd see kaardirakenduse teemakihid on olemas. Mul on siin võimalik kadastrikaarti, kõrgusandmeid, erinevaid kihte juba sisse välja lüütada. Kui see kihtide komplekt mulle peaks sobima, siis ma võin siia minu kihtide alla hakata kohe seda oma rakendust üles ehitama. Aga siin kaardirakenduste nimekirjas on ka rakendus nimega baasrakendus, kus siin kaardirakenduse teemakihid blokis ei ole ühtegi kihti, kuid muus osas funksionaalsuses on see sama. Aluskaardid ja kõik tööriistad on siin olemas. Või teine võimalus on siis aluskaartide komplekt. Ka siin ei ole ühtegi kihti, aga siis aluskaardid on natuke täielikumad. Siin on ka olemas ajaloolised kaardid. Ehk sisuliselt kõik aluskaartide komplektid ja aluskaardid on siin olemas, mida me oleme siia keskkonda häälestanud. Täna ma teen selle näidisrakenduse, selle baasrakenduse peale, et mulle see sisu sobib. Ja alustame. Kõigepealt ma räägin üldiselt sellest, mis asi on järjehoidja. Järjehoidja on just nagu hetkesalvestust sellest kaardi olukorrast, et on võimalik taastada siis sama situatsioon, kuhu me oleme siin kaardile surfates jõudnud. Ehk kui ma olen siin kuskil sisse suurendanud, olen aluskaarti vahetanud, olen mingid kihte sisse välja lükanud, olen näiteks külgpaneeli sulgenud või avanud, teinud mingisuguse otsingu, ma lisan näiteks siia kadastripiirid kihi praegu, kadastri, registreeritud kadastriüksused, jah. Lisan selle kihi siia, ka see salvestab järjehoidjasse, kui ma teen siin kadastriüksuse kohta infopäringu, ka see salvestab järjehoidjasse. Lisaks näiteks mõõtmine, teen mõned mõõtmised ja see samuti salvestab järjehoidjasse või lisan markeri kaardiaknasse, ka see läheb kaasa. Ehk kui ma praegu nüüd teen sellest järjehoidja, ma ei ole sisse loginud kasutaja ja ma saan siukse urli, kas ma siis ta selekteerin või kopeerin selle nupuga siit ja ma saadan selle näiteks kellegile e-maili peale, tema avab selle järjehoidja ja ta õnnestub saada siis samasugune kaardipilt,
Ehk siin on näha, siin on otsingukast on täidetud, mõõtmistulemused on olemas ja see kiht, mis ma siit lisasin, on ka siin olemas ja märgitud asukoha siis marker. Teine võimalus, miks järjehoidjat vaja on, on see, et kui ma kasutan näiteks X-kissi igapäevaselt oma tööks ja mul on juba välja kujunenud mingisugune kaardikihtide komplekt, mida mul on vaja kasutada ja võib-olla ka mõned enda joonestatud kihid, siis ma salvestan selle töö järjehoidesse ja järgmine päev ma saan kas siis samas kohast oma tööd jätkata või samade kihtide komplektiga oma tööd jätkata. Et sisuliselt ma saan teha oma kaardirakenduse. Ja kolmas võimalus, mida ma välja toon ja mida näitan, on see, et kui on vaja veebilehele lisada asukoha kaarti, mul on siin tehtud üks näide. Ehk pärast käime läbi, kuidas seda teha. Ehk mul on veebilehel mingisugune sisse uputatud kaart ja siin saab ka siis seda X-kissi kasutada. Aga läheme siis selle rakenduse või oma kaardi loomise juurde tagasi. Võtan jälle selle baas rakenduse, alustame puhtalt lehelt kogu Eesti vaatest. Avan külgpaneeli ja siin on siis minu kihtide blokk. Et nüüd hiljem seda järjehoidjat, unikaalse urliga järjehoidjat saaksin kasutada ja ülesalvestada ka hiljem, siis järgmise sammuna ma login sisse oma personaalsele kontole, et registreerimist, kui sellist ei ole vaja, on see konto luuakse automaatselt, kui logitakse ID-kaardi mobiili ETV Smart ID-ga sisse. Nii, ID-kaart, sisestan PIN-koodi. Ja sisuliselt kaardi välimuses midagi ei muutunud. Siin on näidatud, et ma olen sisse logitud, aga järjehoidjate paneeli tekis nüüd mitmed valikud juurde. Ehk on näha, minul on siin juba läbi aegade salvestatud palju järjehoidjad. Ja järjehoidja salvestamisel saab siis määrata talle nime, kirjelduse, et sa hiljem teaksid, milleks järjehoidja on loodud, et kas teda tuleb säilitada, näiteks ta on kuskil veebilehel kasutusel või on ta lihtsalt testimiseks või näitamiseks tehtud, et võib hiljem kustutada. Kuupäev, mis kuupäeval järjehoidja on loodud, millal teda viimati on muudetud, ehk siis selle sama sisse loginud kasutajana, kui ma selle järjehoidjas muudatusi teen ja salvestan uuesti, siis see kuupäev muutub. Ja viimati avatud on see, et kui ma selle järjehoidja olen saatnud kellegele e-maili peale või jaganud mingil moel või veebileht integreerinud, siis millal keegi seda siis on viimati avanud ja vaadanud ja vaatamist arv. Ehk siin on näha, et siin mõned järjehoidjad on küllaltki pikaajalised juba ja päris palju on neid vaadatud. Edasi nupud, jagamine. Muutmine ja siis ülekirjutamine, kustutamine. Siin praegu vaatame siis korra see muuda, et siis sa saad siin muuta seda järjehoidja nime ja kirjeldust. Ja ülesalvestamisel siis ta salvestab selle konkreetse järjehoidja üle siis selle kaardiakna seisuga, mis mul siin taga praegu on lahti. Ehk siin peab kindlasti meeles pidama ülesalvestamisele, et mis sul parajasti siin kaardi peal on, et kas see on nüüd see sisu, millega sa tahas seda järjehoidjat üle kirjutada. See toimub siis selles samas aknas, selle sama sisu üle kirjutamisega. Ehk siin peab igakord nagu vaatama, mõtlema, et kas see on nüüd õige asi, mis ma teen. Ja siis on jagamise võimalused. Nendest ma siis räägin detailsemalt, kui ma näitan seda uputatud kaardi funktsiooni, aga põhimõtteliselt esimene sakk on sama, teine sakk on juurde tekkinud. Siin on siis võimalus keelata ära või vähendada selle kaardi funksionaalsust. Ehk kõik need nupud ja tööriistad, mis siin on, on võimalik ükshaaval lubada
või keelata. Ehk saab teha ka väga lihtsa kaardirakenduse, kus ongi võib-olla aluskaart või üks objekt ja kui siit nüüd need asju maha keerata. Ja see genereeri kood siis teeb seda, et annab sulle need koodid, iframe'i kood on väga lihtne, seda saab eramus sisuhaldus tarkvarades vastavasse aknasse kleepida ja see kaardiaken sulle kohe tekib või siis arendatele siis div kood. Väga hea. Aga läheme siis selle kaardirakenduse koostamise juurde. Ehk keskendume siis siia minu kihid paneelile. Siin on nüüd erinevad nupud. Teekonna jälgimine, vaatame hiljem, lae kihid alla. Kõigepealt peab olema midagi alla laadida. Lisakiht ja lisagrupp. Kuna kihi võimalusi on siin kolm erinevat, kas kihtide kataloogist ise joonistades või siis välise VMS teenuse urli kaudu lisamine, siis ma loon kõigepealt siia kolm erinevat kataloogi. Ehk ma saan sarnaselt siis kaardirakendusele, kui siin kaardirakenduse teemakihtide all on kataloogi jaotus olemas, saad teha mitmetasandilisi gruppe, et andmed oleks paremi grupeeritud. Kuna siin praegu midagi ei ole, siis need grupp ja eelane valikud on tühjad ja annan siis gruppide nime näiteks kihtide kataloogist. Ma praegu ingliskeelseid nimesi paneme siia ei hakka, aga põhimõtteliselt kui on kaks keelne, siis on võimalik ka ingliskeeles panna need nimed siia praegu ta automaatselt täitis ära. Lihtgrupp ja raadionupu grupp. Ehk praegu siis loome lihtgruppi kihtide kataloogist. Loome teise gruppi, mille nimeks paneme VMS teenusest. Ja siin on siis võimalik valida, et kuhu ma selle gruppi loon. Et kas ma loon selle gruppi, selle eelmisel loodu gruppi alla, ehk siis ta tekib selle gruppi alamgruppina või siis ta tekib eraldi grupp, ehk selle kihtide kataloogis gruppi alla. Kui ma siit teen tühja valiku, siis ta loob selle gruppi kihtide kataloogis gruppi ette. Et ma saan siin järjekorda valida, seda järjekorda saan ma ka hiljem muuta. Kui mul soovin ühte kihti või gruppi tõsta teise gruppi alla või kihti ühes gruppis teise, siis seda ma saan kõike hiljem muuta. Lisan selle gruppi ja siis lisan ka kolmanda gruppi ja selle raadionuppu gruppi. Ja valin siit siis raadionupud grupp. Kohe näitan, mida see tähendab. Alustame siis selle gruppi kihtidega täitmisest. Selleks ma kasutan ühte aluskaardi teenust. Võtan siis lisakiht. Võtan välise teenuse url, ehk siis siin on see VMS teenus. Ja mul on siin üks aadress olemas, VMS.chm, ehk siis on see on siis TimeCut kõrgusmudeli raster aastate kaupa. Kuva kihid. Ta loeb sealt teenusest sisse, siis et millised kihid mul selles teenuses on. Siin on päris palju neid kihte. Ja ütlen, et ma tahan, et need kihid läheksid siia raadionupp gruppi. Ehk ma pean valima siit gruppi alt raadionupp grupp. Ja kuna see grupp on tühi, siin ühtegi kihti sees ei ole, siis eelast ma praegu valida ei saa. Ehk ta hakkab siis järjest, kui ma need kihte sinna lisan, järjest üksteise alla panema. Ja kui ma siit nüüd valin selle kihi, ta täidab juba ära siin need legendi urlid ja need saab vajadusel muuta, et kui te on mingi kiht olemas, kus tahaks nagu oma legendi ikooni panna, siis saab siia selle legendi ikooni urli panna. Praegu ta võtab siis otse teenusest, nii nagu seal on kirjeldatud. Ma lisan siia
mitu tükki. Mul on näidatud, et infopäring on lubatud ja lisan siis siia kaardikihtide loendisse. Hiljem vaatame, mis tähendab see aluskaartide alla lisamine. Lisan üks kiht, panen siia näiteks 4 tükki, teine, kolmas ja neljas. Nii. Ja raadio nupu grupp siis tähendabki seda, et mul on siis võimalik sellest grupis olevatest nähtustest valida ühe, et ma siit ei saa mitu valida. Ja tekibki siukene võimalus siis ütleme, kui on mingi kattuvad kihid, antud juhul siis siin on nad küll eraldi, aga osaliselt kattuvad, siis mul on võimalik siin neid vaadata. Ja iga kihi juures on siis ka see võimalus, nii nagu ka kaardirakenduse teemakihtide juures, infopäringud sisse välja lülitada ja läbipaistvust muuta. Kui mul praegu see kiht on siin sisse lülitatud ja muudan ta läbipaistvust, siis see siin muutub. Ja siis infopäring on mul siin lubatud ja siis ta annab kõik lõpsatud koha koordinaadid ja annab siin selle maa katte kõrguse. Ehk antud kohal ma tabasin tõeliselt metsas mõnda ruutu, kus on kõrged puud. Et siin on näha, et siin on selle piksli keskmine, siis kui ma taimkatte kõrgus on 31 meetrit. Ehk see infopäring on siin oluline, et kas kui sa VMS-i kasutad, saad ka siis GetFitche info funksionaalsus kasutada. Nii. Võtame siis järgmiseks selle grupi. Näiteks VMS teenusest. Siin taga on see hammasratta pilt, et siin sa saad siis muuta gruppi nime ja tüüpi. Ja samamoodi siis valida, et kus kohas see grupp siin hierarhias asub ja muuta tema asukohta. Ja lisame siis siia gruppi ka sisse näiteks välisest EMS teenusest mõned kihid. Võtame näiteks järgmise teenusena ETAKi. Ehk kõik need ETAKi andmestik on ka teenusena kätte saadab. Ütleme, et me tahame need andmed panna VMS teenusest gruppi ja vaatame, mis kihid siit teenusest tulevad. Võtame näiteks siit tüübi nimega looduslik lage. Lisa tekis siia gruppi ja puitaimestik pind, B tähendab siis pindobjekt lisa. Kui ma siin nüüd kaardi peal välja suurendan, siis on näha, et B on siis punkt, vabandust, et mul tekisid siia siis kaardile täiendavad nähtused siia hübriidkaardi peale looduslik lage ja puittaimestiku siis punktobjektid, ehk kus kohas on siis üksikud puud etakis olemas. Jätame need kihid siia, võtame veel teisest teenusest veel mõned kihid siia juurde. Okei, jätame need siia. Ja siis võtame selle kolmanda kihi ka siis kihtide kataloogist. Ehk võtame selle esimese sektsiooni siit ja võtsime näiteks kihti, kas mõni kiht on, mis sisaldab muinsuskaitse objekte, täitsa tuli siit. Võtame siit näiteks muinsuskaitse ala ja ütleme, et see läheks siis kihtide kataloogis gruppi. Ja kui ma siin nüüd on ka võimalik oma need nimed panna, et kui ma need nimes ja määra, siis ta võtab vaikimisele nime, mis ta siis süsteemis olemas on. Nii, grupp on siis kihtide kataloogist lisa, läks siia ja võtame siit kultuurimälestis ja lisa. Võibolla ka siis kaitsevööndid. Et näha, et siin kaardi peal taustal siis tekib need objekte järjest juurde. Ehk mul on nüüd siin olemas kolm gruppi objekte ja selles siis moodustubki siis minu kaardirakenduse osa, põhiline osa. Ma saan siin juba võrrelda erinevaid siis objekte oma vahel
ja vastavalt siis vajadusele neid ka siia juurde lisada. Aga lähme siis selle kolmanda võimalus juurde, mis võib-olla siin võtab selle näitamine, võtab natuke rohkem aega, ehk siis see tühi kiht. Tühi kiht sisuliselt on see, et kasutaja saab ise joonistada kas punkt, joon või pindobjektidega kihi endale. Ja selleks näiteks ma liigun Tallinnasse Maameti maja juurde ja teeme siis näiteks kaardi, et ütleme, et Maametis toimub mingi sündmus, meil on vaja veebilehele kaarti, kuhu külalised saavad oma autot jätta, kuidas nad saavad bussiga näiteks bussipeatusest kohale tulla ja kus kohas nad lõunal sööma lähevad. Selleks ma loon siis kolm tühja kihti, teeme kõigepealt punktkihi. Punktkihi puhul siis need väljad, mida ma saan määrata, on valida sümboli ja sümboli värvi. Ehk võtame siit näiteks sinise värvi ja paneme siia näiteks tärniga objekti. Need ikoone saab siis ka hiljem muuta, et kui ma juba siin olen valiku teinud ja mõtlen ringi, et ma tahaks mõnda teist värvi ja sümbolit, siis ma saan seda hiljem muuta. Sümboli läbivaistus saab muuta ja määrata ka mõõtkaava, et kui soov ei ole, et kogu Eesti vaates näiteks näha on, siis saab piirangu peale panna. Gruppi ma teda praegu ei pane ja ütlen, et ma tahan, et kihit oleksid kõige siia kihtide peale, siis ma selle eelase valiku valin ka tühja valiku. Ja ma panen siis nimeks näiteks asukohad. Ja siis on võimalus lisada siia lisavälju, ehk kui ma praegu vaikimisi talle saab määrata ainult nime ja kirjelduse, siis lisaväljade valik on see, et ma saan talle kuni 5 attribuuti, mida siis digimisel täita saab ja infopäringul välja kuvata saab, saan lisada juurde. Ma panen esimeks attribuudiks siis näiteks nimi ja ütlen, et seda kuvatakse märgendis. Ehk märgend on siis see, mida kuvatakse kaardi peale selle punkti juurde tekstina ja kohtpikker on see, kui ma lähen kursuliga selle punkti peale, siis ta kuvab hüppik aknas seda teksti. Ma ütlen, et praegu see nimi läheks märgendisse ja lisan veel ühe kihi, näiteks pilt. Siia ma ei vali, et kuhu see kuvatakse ja lisan veel näiteks, et ma saan näiteks Street View urli panna, et saaks nagu valida, kus on ja lisan veel ka näiteks veebileht. Ja et seda kohtspikrit ka, siis ma näiteks panen, et kohtspikrisse kuvatakse selle punkti koordinaadid. Ma olen nüüd selle vormi siit ära täitnud. Nimi, pilt, Street View, url ja veebileht ja salvestan. Ja võin nüüd siit aknast otse minna joonistamisele lisa ja joonista või siis kui ma tahan ennem selle kihtide struktuuri ära luua, siis ma saan ainult lisada ja siis võtta järgmise kihi loomise. Ma lähen praegu lisa ja joonista. Ja mulle tekib selline aken siia, kus siis on see tärk info, mida ma saan täita. Ja tööriistad, ehk siis lisa, muuda, kustuta ja siis tabel. Lisan siia ühe punkti. Ütlen, et see on sissepääs. Ja lisan siia ka, et mul on siin need urlid nüüd juba valmis pandud. Et siin on siis eeldus, et see pilt peab olema veebis vabalt kätte saadav, et siin ei ole seda võimalust, see laeb pildi üles, et ta peab juba veebis olema, see viite saab siis sellele pildile panna, seda tunneb ära, et see on pilt. Siis Street View koha pealt lisan ka teise urli siia ja siis koduleht. Koduleht on siis maamet.ee, lisan ka selle siia.
salvestan ära, tekis see punkt siia ja siis ma siis näitan, et mida ma siis need väljad, kuidas nad siis välja tulevad, mida ma see lisasin. Ehk siin kohtspikris on näha selle punkti koordinaadid. Siia märgendile kuvatakse juurde see nimi ehk sissepääs ja kui ma siin peal klõpsen teen info päringu, siis on näha siin ka pilt, mida saab suuremalt vaadata, on Street View url, avab uues aknas ja on ka siis viide kodulehele, maavõti kodulehele. Ehk saab teha selliseid oma kihte, kuhu siis saab lisada ka täiendavat infot ja valida, kas info on siis märgendine siin juures või siis tooltipis juures ja lisada infoaknasse pilte ja linke välistele veebilehtedele. Samamoodi võin lisada siia ka teise punkti, ehk ma praegu panin need aknad kinni, siis mul siin see tööriista riba on olemas, võtan redaktori ja ütlen, et lisa järgmine punkt ja panen selle siia. Panen siia näiteks lõuna ja nimi on Veis Presto ja võin siia siis ka samamoodi lisada pildi ja Street View urli. Ütleme, et sellel võibolla restoran praegu. No, lisame siis veebilehe ka juba, et siis on nagu kogu andmestik olemas. Nii. Kohe. Kopeerimisele natuke aega, mul tekivad siin mingid üleliksed märgid ette, mis ma siit eemaldan. Nii. Ja salvestan ära. Ja siis samamoodi, siin on need nimed juures, võibolla vahetan aluskaardi, heledam aluskaardi vastu ja muudan aluskaardi läbipaistust, ehk tekstid paremini välja tuleksid. Ja kui ma nüüd selle peal klõpsan, siis samamoodi saan selle info, pildid, linkid kõik olemas. Kui nüüd juhtus, et mõni punkt läks valesse kohta, ma tahan seda muuta, ei ole probleemi. On redigeeri, võtan selle teise tööriista muuda objekte, klõpsan objekti peal ja siis saan seda objekti nihutada, kui ma siit tipus kinni võtan sobivasse kohta ja salvestada siis läheb õigesse kohta. Ja kui mul on nüüd need objektid, näiteks mõned Eestit laiali, siis on siin ka see tabelvaade, et ma näen, mis need objektid on ja mis nende info on. Et siin on siis ka interaktiivne natuke, et kui ma siin liigun, et siis ta näitab, et kus objekt parasti asub, mille kohta see info käib. Lisan ka joon ja pind objekti samamoodi. Lisakiht, tühikiht, joon. Ja siis joone puhul siis on erinevus, et sa saad määrata joone paksust, joone värvi. Teatud värvide osas saab valida samuti mõõtkava määrata ja siis samuti määrata, kas ta läheb mingisse gruppi või siis läheb ta, ma tahan, et ta läheb selle, kuna asukohad on punktid, et siis joon läheb selle punktid alla, et siis tuleb see asukohtade järgi. Ja panen kihi nimeks teekond. Siin ma nüüd ühe lisavälja panen. Paneme siia näiteks trajektor ja ütlen, et seda kuvatakse siis kohtspikris ja joone juurde kuvatakse joone pikkus märgendise, kui pikk see teekond on salvestam lisa ja jooniste ja ma panen vahetan aluskaardi sinne ortofoto vastu tagasi, et näiteks kui bussipeatus on siin, et siis peab tulema üle tee ja tulema siia uksest sisse, et nüüd joone puhul joone joonistamise lõpetamine on topeltklõps, et see on hea meelde, et teha topeltklõps. Paneme siia bussi pealt teekond
ja salvestan. Ehk määrasin ära, et kuvatakse pikkus, see on 151 meetrit ja kui ma siia peale lähen, siis täna on näha see tuultipp, mis ma määrasin. Ja samamoodi joont saab muuta. Võtan jälle redigeeri ja muuda objekti, klõpsan joone peal ja siis siia tekivad need nurkadesse või siis ma saan teha ka joone murde kohta uue selle punkti ja niimoodi sellega meetrit muuta. Kui mul on muudetud jälle, saan kirjeldusi ka muuta, ütlen salvesta. Nii, ja siis kolmas võimalus on lisada pindobjekt, tühi kiht. Valin siit pindobjekt, siis pinna puhul siis jälle välisjoone paksust, joonevärvi ja täitevärvi ja läbipaistust. Et läbipaistus on juba siin vaikimisi pandud kuskil 50% peale, aga võib seda vähendada või suurendada. Ja pindobjekt tuleks siis teekonna kihi alla, ehk loogiline pind, joon ja punkt oleksid siis selles järjekorras. Ja anname talle nimeks näiteks parklad. Ja ütleme lisaväljad, oleme ühe lisaväljaga, oleme selle nimi ja kuva, ma ei tea, näiteks pindala. Ja nimi kuvatakse siis märgendis. Salvesta, lisajoonista. Ja joonist ühe parkla siia, mis on siis siin Maameti maja külje peal. Ütlen, et see on Maameti parkla. Ja kohe siis, kui ma selle ära salvestan, on tööriistel aktiivne, saan valida ja hakata järgmist pinda kohe joonistama. Ja kirjutame siis talle nimeks, et avalikud parkimiskohad. Salvesta. Nii, nüüd ma olen siis loonud sellise kaardi, kus mul on kaks punktobjekti, üks teekond ja siis kaks pindobjekti. Ja ma tahan seda kaarti nüüd panna oma kodulehele, ürituse lehele. Ma lülitan, noh, need kihid on mul praegu siin kaas, ma need ei hakka maha kustutama, millest nad olla. Aga ma tahan sellist asukoha kaarti panna siis oma kodulehele. Ma olen nüüd siin hulka aega joonistanud, siin on punane salvesta nupp on mul siin aktiivne olnud, ehk see meeldetuletus, ehk kõik, mida ma siin joonistan, ei säili ennem kui ma ei ole salvestanud järjehoidjat. Ja kui ma võtan selle järjehoidjate paneeli lahti, siis minul seda seisu praegu salvestatud ei ole. Ütlen, et salvesta uus järjehoidja. Annan talle nimeks üritus ja kirjeldus kodulehele. Salvestan ja mul tekis siis siia uus järjehoidja üritus kodulehele. Seda ei ole veel muudetud, ega keegi ei ole seda vaadanud. Mul tuleb näiteks nüüd järgmisena lahti võtta siis kodulehe leht. Ehk okay, võtan selle aadressi siis selle urli ära siit. Mul on see järjehoidja url siin olemas. Kopeerin ära ja lähen. Mul on ette valmistatud siin üks editoris selline leht, kuhu ma saan siis selle uputatud koodi panna. Nii, võtame selle uuesti siis siit lahti ja võtame siit siis jaga. Kaardi lisamine välisel lehele ja genereeri kood. Ja siin on siis see iframe kood, mida mul on vaja välisele lehele lisamiseks. Kopeerisin selle ära. Mul on siin üks leht ette valmistatud asukoha kaart. Siin on üks vana kaart, seda ma ei taha enam. Ja mul on siin see HTML editor, mida ma tegema pean ainult, ma pean selle koodi siis ja HTML editori lisama ja siin ma saan täiendada tekste asju juurde lisada. Ta näitabki, et mulle tekis see kaart siia asukoha kaardi koha peale. Publish
ja vaatame siis, kuidas see välja näeb selle kodulehe peal. Täiesti olemas. Aga ma vaatan, et mul on siin liiga palju igast nuppe ja tööriistu asju. Ma tahaks neid vähemaks saada. Ja siit siis tulebki välja selle sisse loginud kasutaja järjehoidja loomise eelis. Ehk siin on see SAK, kaardi lisamine välise lehele. Ja ma vaatan, et ma ei taha seda külgpaneeli näiteks sinna üldse. Või siis ainult tahaks näha neid ikoone, mida mingi ikoon tähendab. Võtan ära keelte valiku ja võtan ära veel paar valikut siit. Ütlen genereeri kood ja uuendan siis seda veebilehte. Vaatame, mis siis juhtus. Külgpaneel nagu oleks olemas, aga siin külgpaneelis on siis olemas ainult need ikoonid ja legend. Aluskaardi legend. Et ma saan siis teha siukse aluskaardi, kus kohas või siukse kaardi akna, kus kohas on siis ainult siis need seletav legend. Vaatsin, siin on ikka see rakenduse vahetus on siin olemas, seda ma ei soovi. Lähen tagasi siia ja siit siis siin muu all on ka päris palju valiku, võtan see kaardirakenduste valiku ära, eri kood. Lähen tagasi lehele, uuendan lehte ja mul on see siis kadunud. Ja nõnda edasi ma saangi siis järjest ära võtta siit seda funksionaalsust. Võtame ära võibolla kõik tööriistad, et sinna jätame järgi ainult mõõtmine. Ja võtame siis muust osast veel ära navigatsioonist näiteks ajaloo ülevaatekaardi. Jätame mõõtka valles, otsingut meil ka ei ole vaja. Aluskaart pole vaja vahetada. Koordinaate võib näidata. Ehk siis vaatame, mis juhtub genereeri kood. Lähen siia kaardilehele tagasi. Teen uuenduse. Ja siis mul ongi ainult siis vahema mõõtmise tööriist, koordinaatid mõõtkava ja siis mõned nupud. Ehk see minu kihtide alla sisse loginud kasutaja järjehoidja, siis võlu on selles, et ma ei pea igakord uut järjehoidja koodi genereerima. Ma ei pea igakord minema sinna veebilehele ja siin seda sisu ära muutma, vaid ma login XKIS-i sisse, avan selle järjehoidja, teen endale sobilikud muudatused, salvestan ära ja siis selles avalikus veebilehes see sisu kohe muutub. Siis on siin veel mõned nupud. Ma vajan selle nüüd kinni. On see salvestamise nupp ja tuletab siis meelde seda, mis ma kordan üle, et kõik, mis ma joonistan minu kihtide alla ja lisan siia salvestab ainult järjehoidesse, et kas sa oled siis sisse loginud kasutaja või sisse logimata kasutaja, alati tuleb genereerida järjehoidja. Ja kui ma olengi juba mingi sisu valmis teinud ja avastan, et ma ei ole sisse loginud, siis ei tasu ehmatada, ma selle järjehoidja võin ikkagi teha sisse logida, avada järjehoidja ja siis ma saan selle salvestada oma järjehoidjate alla, siis tekib see laiem menüü mulle siia. Siis üks siukene funksioon on ka jälgi teekonda. Siin laua taga istudes seda ma demoda ei saa, aga ma tegin ühe demo kaardi, kus ma käisin looduses ja lülitasin selle funksiooni sisse, mis ta siis teeb, et ta hakkab trackima sinu teekonda. Ma praegu nüüd näitab mind see Tallinnasse, et ta teebki siis uue kihi siia teekonna kiht ja hakkabki salvestama seda liikumistrajektoori siia minu kihtide alla. Ja selle saab siis siit peatada, kui see valmis on, anda teda nime ja nende edasi. Aga siin ma nüüd ühe kihi tegin valmis, kus siis ma kilometri jagu natuke rohkem salvestasin teekonda. Näiteks on näha siin metsa all see asukoha täpsus, nagu ta on mobiiltelefonil, aga põhimõtteliselt mul on võimalik mingisugune track endale salvestada.
ja seda siis näiteks alla laadida. Et see alla laadimine nüüd märkusena toon välja, et see alla laadimine töötab ainult siis või kehtib ainult selle enda joonistatud kihtide kohta. Et kui ma siia olen lisanud neid kihtide kataloogist või mingitest muudest kohtadest kihte, siis see alla laadimine nende kohta ei kehti, kehtib ainult see enda joonistatud kihtide kohta. Ja kui ma siin nüüd selle kihi alla laen, KML-i kujul näiteks, ja avan selle, siis mul on siin Google Earthi rakendus lahti, siis mul on võimalus seda ka näiteks Google Earthis seda teekonda vaadata, võin teda ka jagada teiste kasutajatega ja ma saan nagu salvestada siis selle enda arvutisse ja hiljem näiteks mingis otstarbes kasutada. Ja allalaadimisformaadid on siis KML, GJSON ja GML. Ja sellega ongi suures osas minu kihtide funksionaalsus üle käidud. Et siia lõpetuseks kordan siis üle need põhimõtted, et üks asi on see, kõik minu kihtide all olevad asjad tuleb salvestada järjehoidjasse ja teine tähelepaneku koht on see, et see minu kihtide osa on siis selle konkreetse kaardirakenduse all, ehk kui ma siit vahetan nüüd kaardirakendust näiteks looduskaitse kaardirakenduse vastu, siis see minu kihtide osa läheb kaduma. Et seda on ka kindlasti vaja meeles pidada, et ta ei ole kaardirakenduste komplektide ülene, vaid ta on konkreetse selle kaardirakenduse all ainult. Et kui seda kihti joonistama hakata, komplekteerima, siis on hea läbi mõelda, et kas ma tahan juba mingi tehelastatud komplekti kasutada või teen ta tühja peale ja siis nii ta jääb. Aga hea meelega vastaksin ka nüüd küsimustele, kui on küsimusi tulnud. Võtan korra selle chati akna lahti. Ja näen, et siin on kaks küsimust. Kas pilti saab lisada näiteks Google Pictures alt? Ma ei ole seda Google Pictures alt proovinud, aga minu teada on seal see nõu, et see urli lõpus peab olema ikkagi see JPG või PNG. Et ma proovisin lisada küll siin jah, mingit Facebooki pilt, aga neid ei õnnestunud. Ja miks GPX ei saa alla laadida, see on plaanis, aga seda veel ei ole lisatud, et GPX on natukene siukene formaat, millega tuleb natuke vaeva näha, et see korralikult saaks alla laetavaks tehtud, aga see on plaanis küll. Ja. Mina siis lõpetaksin. Aitäh selle koolitunni ja võimalusest teile minu kihte ja järjehoidjate funksionaalsus seletada. Ja tutvuge ka teiste Maa-ameti portaalide ja kaardirakenduste keskkondadega. Aitäh!